Okay ke bhuti ngibani igama lakho? So utho elamo kanye laselokishini. Elakho. Oh ndingumalume. Elaselokishini? Ndingumalume. Hayibo, unjani kanti? Ndiphilile sisakhonto kunjani? Siyahluma electronic and technologies. Uyayazi basenza ntoni mase apha? Oh ya hayi ndiyenzile research ngesiyahluma electronics and technologies. Zininzi izinto enizenzayo apha sisi kwesiyahluma electronic and technologies. Kodwa ke ndingabalula izinto ezifana ne devices, tracking devices. Umzekelo ninayo ne-app eniyifaka efonini njengawe sisi xa unala app ufakelwe la app wena nomuntu wakho uyakwazi umbona umuntu wakho indawo akuyo yes and ke ngoku iyancedisa lanto because ifone xa ilahlekile uyabo bayakwazi ukuyitracker nokuba ngabana seyikhutshwe iSIM card iyafoneleka through i-email leya zizinto ezenziwa isiyahluma leyo akuphelelanga apho ke ndiye ndaphinde ndafumanisa ba isiyahluma electronic and technologies as trackers zayo iyakwazi nokuzifaka ebantwaneni njengoba ke siyazi ba ilizwe libi abantwana bayakwazi uxhwilwa bayakwazi uthathwa bayodlwengulwa ezonto zinjalo babulawe but ke ngoku isiyahluma iyakwazi ufaka itracker emntaneni. Into omnandi ke ngalento esiyahluma trackers zonke xa ufakile uyibona apha efonini uyibona apha efonini yonke lento ndaphinda ke ndayazi noba isiyahluma kwezi trackers zayo iyakwazi nofaka kwimfuyo especially ke kubantu basezilalini imfuyo ziyabiwa kakhulu so isiyahluma ikhona for ukunceda ezonto zinjalo sisi. Oh okay ndiyoneliseka so why ucinga ufit for lo msebenzi? Oh yo hayi khandi iqonda uba ngabana nifuna abantu abafithi ke ngoku ndingajima sisi ndingajima ndinazo iziporo ndingajima. But iCV yakho ibonakala une experience but awubhalanga ba wakhe waphangela ngaphambili. Wakho waphangela ngaphambili? Yo hayi shema hayi zange ndaphangela ngaphambili. Then experience lena oyithola phi? Hayi i-experience kaloku le ndinayo sisi ndayifumana emsebenzini apho ndandiphangela khona. Kodwa uthi zange wakhe waphangela ngaphambili? Ewe sisi zange ndaphangela ngaphambili. Ufumana njani kodwa uthi zange wakhe waphangela ngaphambili? Kaloku sisi lento ndiyithethayo kuwe ndithi experience ndayifumana kule ndawo ndandiphangela kuyo but zange ndaphangela ngaphambili. Awuphangela phi? Oh hayi wena sisi kuzo zonke indawo ndandiphangela kuzo mna ndandithanda uphangeliswa ngasemva.